Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэр Алыхь иным хуэгъэза, цӏыхур къэзыгъэщӏам, теплъэ дахэ къезытам, зыхуэныкъуэу хъуам хуэзыузэщӏам. Муслъымэн жэмыхьэт, сыт хуэдиз щӏэныгъэ цӏыхум бгъэдэмылъами, сыт хуэдиз зэфӏэкӏ имыӏами, ӏэпкълъэпкъкӏэ сыт хуэдиз къару бгъэдэмылъами, япэрауэ ахэр псори къызыбгъэдэкӏыжыр Алыхь инра, етӏуанэрауэ Алыхь иным и щӏэныгъэмрэ и зэфӏэкӏымрэ и къарумрэ елъытауэ цӏыхум бгъэдэлъыр зырикӏщ. Цӏыхур езыр зиӏыс дыдэр ищӏэжрэ, и къэухьыр здынэсри къыгурыӏуэжрэ зыкъищӏэжмэ, зыкъищӏэжрэ зищӏэжу псэумэ, и насыпщ. Цӏыхум Алыхьым къыхуищӏамрэ езым абы пэкӏуэу Алыхьым и цӏэм и цӏэкӏэ ищӏэмрэ зэрымащӏэр къыгурыӏуэжмэ, и щхьэр иримыхьэхынкӏэ, и ӏуэхущӏафэми иримыукӏытэжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, жеӏэ, Уафэ къатиблым зы лъакъуэ тегъэувапӏэ хуэдизи, зы бжьиз хуэдизи, зы ӏэбэлагъ хуэдизи щӏыпӏэ иӏэкъым. Абдежым мэлэӏич щымыӏэу Алыхьым хуэлажьэ. Хэт щыту зэфӏэту хуолажьэ, хэт сэждэм щыӏэу, хэт рукугьым щыӏэу. Къемэт махуэр къэсми ахэм псоми жаӏэнущ. Тхьэшхуэм зыхуагъазэу, зэрыпхуэфащэм хуэдэу дыпхуэлэжьэфакъым дэ, жаӏэу. Кӏуэ, гуэгъу зыри зэрыпхуэдмыщӏар къэгъэнауэ, жаӏэу. Уафэ къатиблыр зи инагъым Алыхьым хуэмылажьэу зы щӏыпӏэ зэримыӏэр ар икъукӏэ хьэлэмэтщ. Езэш ямыщӏэу мэлэӏичхэр Алыхьым хуэлажьэ пэтрэ итӏани я щхьэр ехьэхауэ, ящӏар яфӏэмащӏэу къемэт махуэм зэрекӏуэлӏэжынури нэгъуэщӏ хьэлэмэтщ. Цӏыхум къыхуащӏэр зэрыкуэдыр, ауэ а куэдым хуэфэщэж ӏуэхущӏафэ къызэримыгъэлъэгъуэфыр къыгурыӏуэжу, мис абы егупсысу дунейм тетмэ, ар къабзэу Алыхьым и дей кӏуэжыну гугъэшхуэ щыӏэ. Бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, дуахэм псоми къахихри Сэйидул истигъфар, истигъфархэм я зиусхьэн жиӏэу къокӏуэ. Мис абыи къыхощ мы нобэ зи гугъу тщӏы гупсысэр. Абы къыщокӏуэ мыуэду, Я Алыхь, уэра си Тхьэр, уэр нэмыщӏ Тхьэ щыӏэкъым, уэ сыкъэбгъэщӏа, сэ уэ сурипщылӏщ. Сэ псалъэ уэстами укъызэрызгъэгугъами зэрысхузэфӏэкӏкӏэ сытетщ. Къысӏэщӏэщӏам и ӏейм сыщыпхъумэжыну сынолъэӏу. Адэкӏэ къакӏуэр уэ укъызэрысхуэупса фӏыгъуэр зэхызощӏэ, гуэныхь зэрызиӏэри сощӏэ. Уэ укъызэрысхуэупса фӏыгъуэр зэхызощӏэ, гуэныхь зэрызиӏэри сощӏэ. Мис а псалъэм къыхощ а нобэ зытедгъэчыныхь гупсысэр. Цӏыхум къыхуащӏэ фӏыгъуэр зэхищӏэмэ, ар къыздикӏри ищӏэмэ, абы Алыхьым фӏыщӏэ хуищӏыну, къэзыгъэщӏари фӏыуэ илъагъуну. Абы хэту езым ныкъусаныгъэшхуэ зэрыбгъэдэлъыр, гуэныхь куэди къызэрыбгъэдэкӏыр ищӏэжмэ, цӏыхум зришэхыну, тобэ къихьыжыну, цӏыхум зыкъыфӏэщӏыжынукъым, зыгуэруи зыкъыщыхъужынукъым. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхум нэхъ зришэхыхукӏэ, Алыхьым и дей нэхъ лъагэ икӏи нэхъ лъапӏэ щохъу. Цӏыхум и щхьэр щӏым хилъхьэу сэждэм кӏуэуэ Тхьэшхуэм щелъэӏум и дей, абы нэхъ пэгъунэгъу щӏыхуэхъури, и дуари абы и деж нэхъ щӏынэсри, мис ара, а гупсысэра. Гузэвэгъуэм хэхуэу ӏэмалыншэ дыдэ щыхъуам и дей лъэӏуа иужькӏэ и дуар Алыхьым и дей нэхъ щӏынэсри, нэхъ щӏыӏихри, абыи хэлъ щхьэусыгъуэр ара. Мис апхуэдэу нэхъ къызэрыгуэкӏыу, и щхьэр ехьэхауэ щыт цӏыхур Алыхьым и дей нэхъ Лъапӏэ зэрыхъум хуэдэ дыдэу цӏыхухэм я дей зи пщӏэр нэхъ лъагэри, цӏыхухэм нэхъыфӏу ялъагъури, цӏыху къызэрыгуэкӏрэ зыкъыхигъэщыну, зигъэпӏиину зыфӏэмыфӏрэ. Имам Шафии рахьимэхуллах и псалъэу къаӏуэтэж, псом нэхърэ нэхъ зи пщӏэ нэхъ лъагэр пщӏэ гуэр иӏэу къызыщымыхъужращ, псом нэхърэ нэхъыбэ фӏы зыбгъэдэлъри, жи, фӏы гуэр бгъэдэлъу къызыщымыхъужращ. Алыхьым и арэзыныгъэр къэблэжьыну ухуеймэ, нэхъ кӏэщӏ дыдэу абы уезышэлӏэну гъуэгур нобэ къыхэдгъэщ гупсысэрэ зепшэхын, зыкъыпфӏэмыщӏыжын, зыгуэр уриӏису къыпщымыхъужын. Жэщи махуи гьибадэт ӏуэхум пэрытым, зи махуэр нэщӏкӏэ, зи жэщыр нэмэзкӏэ зи гъащӏэ зыхьым япэ ищыжынкӏэ хъуну, зи гуэныхьым теукӏытыхьыжу, ищӏам теухуауэ и щхьэр здихьынур имыщӏэжу, хуэщӏэр фӏэмащӏэу дунейм тет цӏыхур. Зи щхьэм хуэмыарэзыжым Алыхьыр арэзы къыхуэхъуну, зи щхьэм къыхуэгубжьыжыр Алыхьым и губжьым щихъумэнущи, Алыхьым и арэзыныгъэр къэдлэжьыфыну, и губжьми дыкъелыфыну езы Алыхьым долъэӏу.